11 heures passées de 20 minutes, on se retrouve pour gagner le point de vue de Business Mauritius sur la situation. Nou finn ekout toutaler, donk, le gouvernman ki finn anonse ki bann fonksioner pou res lakaz demin, pa pou ena, donk, travay, pa pou ena transpor piblik, e donk, la mem desizion, semble-t-il, pou bizin vinn depi Business Mauritius. Nou ekout toutswit Kevin Ramkeloan, qui est avec nous, de Business Mauritius. Bonsoir. Bonsoir, bonsoir Jean-Luc, bonsoir les auditeurs. Mersi ou pe rezwenn nou pou sa Zoom session la. Alor, Kevin Ramkeloan, nou fek tann, donk, lezotorite finn anonse ki bann fonksioner pou res lakaz, pa pou ena transpor piblik demin, e zimazinn ki Business Mauritius osi pe al dan le mem sans. Alor, li tre sinp, hein, e mo krwar nou gagn li lane dernier, nou gagn li mintnan avek boukou d'experians. Antretan, depi bann premie pli toransiel, ena bann protokol ki existe, ki inn etabli pou le sekter prive e pou le sekter piblik. A savoir que le secteur public, c'est un employeur, et dans le secteur privé, à travers sa protokol sekter prive la, li osi adres tou bann anplwayer ki la. E sa ki nou dir, se ki kan nou o nivo level 3, ki nou ete an se moman, se ki sak anplwayer pran so desizion. Le gouvernman, li enn anplwayer, li enn gro anplwayer, li le pli gro anplwayer du pei. E donk, pou li, mobiliz so bann workforce, li bien konplike, e li prefer, pou rezon de sekirite, dir zot pa vinn travay. Bann lezot anplwayer, kouma le gouvernman, me petet pli peti, sakenn pran so desizion, e zot ena azordi, ena bann sistem ki etabli, ena bann heavy rainfall committee ki existe dan laplipar bann antrepriz, e ena bann direktiv de bann anplwayer a so bann anplwaye ki pou fer. Donk, mo panse ki sakenn des anplwayer, manm de Business Mauritius, me osi zeneralman dan lapopilasion, sakenn pe fer so laranzman pou demin. Ena ki pa pou neseser travay, zot pou fer konek zot bann anplwaye, e dot ki bizin travay pou fer lamem soz. Pa bliye ki lasitiasion enn tipe spesial, parski nou ankor an lockdown. Donk, se vreman seki travay avek de WAP ki ankor pe bizin bouze. E mo les la le swin a sak anplwayer pran so desizion. Se enn prosesis ki etabli, hein. Ena enn protokol pou le sekter piblik e ena enn protokol pou le sekter prive. Voilà. Me kont tenu du fet ki pa pou ena okenn transpor piblik ki pou opere, donk li kaziman difisil pou bann... Efektivman, si enn anplwayer, so bann anplwaye demann ki zot pas par transpor piblik pou vinn travay, li mem li pou rann li kont. E ena bann sistem, bann prosedir ki existe, kan ou pa pe kapav vinn travay, ou fer kone. Me lanplwayer osi, li kapav pran so desizion. Me pa bliye ki ena bann antrepriz ki asir transpor so bann anplwaye e ki petet bizin travay. Donk, nou les a sak anplwayer, kom previ dan le protokol, deside. E ena, n'oublions pas ki ena enn nivo pli ot, kot lerla, le pei vreman pa kapav travay, e sa, se enn direktiv ki existe pou tou dimoun. Me pou linstan, ot nivo kot nou ete, nou konpran ki sak anplwayer pe fer le neseser. Donk, bann anplwayer ki pou bizin deside finalman, Kevin Ramkeloan, donk, o ka par ka, dan zot antrepriz, ki pou fer, pena enn desizion, donk, mo dir zeneral, de Business Mauritius ce soir. Mais ça ne peut pas être. Le gouvernement est un employeur et comme un employeur, il prend ses décisions. Les différentes autres entreprises, chaque employeur peut prendre ses décisions. C'est ce que le protocole dit. E ena enn nivo kot le risk vreman enn risk nasional, à ce moment-là, c'est la fermeture du pays et c'est dans les protocoles, dans les différents protocoles. Donc, il y a rien qui change de l'année dernière, sauf que maintenant, bann protokol la pli etabli e dan boukou d'antrepriz, inn fini met an plas se fame Heavy Rainfall Committee. Alor, mersi Kevin Ramkeloan pou ou lintervansion ce soir. Donk, nou redir ou li, si ou fek pran lantenn, se ki pena enn desizion zeneral de Business Mauritius. Sak anplwayer bizin pran so desizion, me lefet ki transpor piblik pa pou fonksione, e si ou vwayaz dan transpor piblik pou al travay, donk ou pa pou kapav gagn transpor, ou anplwayer pou bizin deside si ou bizin vinn travay, me bann ki gagn enn van de zot anplwayer, donk Donk, zot kapav exize ki zot vinn travay, me la, tousala pou depann de lanplwayer. Nou rapel ki nou an sitiasion exsepsionel de pli toransiel ki previ se swar, demin e se ziska zedi matin, kouma lastasion meteo finn dir dan sa pwin de pres ti ena zis avan la, e egalman ki bann bis transpor pa pou roule, e donk nou osi pe atann donk enn pliviometri ki depas 100 milimet de pli dan plizier rezion, e lavi de pli toransiel li deza an viger. Les prochaines heures, paret donk lapli pou kontigne tonbe. Ce sera à chaque employeur donk pran zot desizion, kouma Business Mauritius finn dir li, me nou rapel ki bann fonksioner, zot, zot pa pou travay demin, e bann bis pa pou roule, e egalman pa pou ena lexamen SC ek HSC, bann examination centers pe res ferme. Ti bizin ena lexamen dangle pou SC, lexamen arabik e egalman lalman pou School Certificate. E kanta HSC, ti pou ena Fashion and Textile ki pa pou ena lie. Donk, Cambridge finn aksepte, finn dir ki pou ena bann konsiderasion spesial ki pou pran pou sa bann lexamen ki bann zelev pe rate la, e lezot lexamen pou kapav kontigne par laswit, e tousala pou et kontabilize pou le rezilta. Me pou sa bann eprev la, langle, lalman, larabik e egalman pou Fashion and Textile, sa, bann presizion pou aporte apre ki pwin ki pou kontabilize. Nou pena bann repons se swar, tou bann dimoun pe anvi kone ki bann pwin ki pou tenir an lign de kont par Cambridge, me nou pena sa bann eleman la se swar. Donk, de zinformasion prinsipal: pou le fonksioner, pena travay demin e pa pou ena bis pou roule, e pou bann sekter prive, se o ka par ka, sak antrepriz pou bizin deside de la sitiasion. Se seki Business Mauritius inn fek fer nou konpran. Voilà pour ce point spécial sur le travail demain pou bann salarie, de fonksioner ki a la mezon, le travayer sekter prive, zot pou bizin atann ki zot lantrepriz deside ki pou fer demin. Merci, bonsoir et restez branchés bien sûr sur toutes les plateformes du Défi Média Group. Best wishes from WAS on the occasion of Ramadan. Bienvenue à Sikai Clinique Tamarin. Située sur la côte ouest de l'île Maurice, Sikai Clinique Tamarin regroupe 20 professionnels médicaux et paramédicaux qualifiés et dévoués dans diverses spécialités. Avec son engagement à apporter une expertise médicale dans la région avec l'ouverture de cette nouvelle clinique satellite. Notre établissement de santé pluridisciplinaire a pour vocation d'apporter des soins adaptés qui sont dispensés par nos médecins qualifiés, suivis d'un service de qualité. La clinique propose une panoplie de services tels que les consultations couvrant plusieurs spécialités médicaux, un service imagerie, radiologie et un service de laboratoire à travers sa marque Silab. Pour toute urgence, veuillez contacter notre service d'urgence sur le 118. Nous sommes ouverts 7 jours sur 7, de 8 heures à 20 heures. Soutenue par deux principaux hôpitaux de santé privés de l'île Maurice, la clinique d'Arnay et Wellkin Hospital, Sikai Mauritius Limited réitère son engagement à fournir les meilleures solutions de santé à la population et étend ainsi ses services dans la région ouest du pays. Sikai Clinique Tamarin, plus proche de vous pour mieux vous servir. Restez chez vous. Nous vous livrons sur le seuil de votre porte en toute sécurité. Commandez en ligne sur www.store.quality.mu. Bon shopping! Quality Beverages wishes you Ramadan Mubarak. Vous pensez déjà à un succulent briani pour la fête Eid ul-Fitr ? Aux pâtisseries turques Orange Blossom, nous vous recommandons de placer vos commandes le plus tôt possible. Contactez-nous par WhatsApp au 5 818 6002 pour vos commandes de briani et kabsa et 5 794 39 73 pour les pâtisseries turques. Adali, rue Labourdonnais, Port-Louis. Découvrez un nouveau meal spread avec ses huit vitamines essentielles, un emballage biodégradable ki bon pou lanvironnman, 100% lokal, li disponib partou dan lil. Anplis, mem pa bizin gard dan frizider. Nouvo meal spread, mil fwa sa. Ou bizin gard ou bann manze ofre pandan lontan? Ou bizin friz ou bann snack pou ou biznes? KDR Electromeubles pe anons ou so lockdown sales lor tou so bann freezer. Pa ezite, chek paz Facebook KDR Electromeubles pou plis detay. Fasilite de peyman par Juice, kart de kredi ouswa lalivrezon avek ou fasilite de kredi Rogers Capital ou Sim Finance. Ou kapav fer ou rezervasion aster-la e balans li peyab apre konfinnman. Sa promosion la, li zis pandan lockdown, stok limite. Pou rezervasion, pa bliye chek paz Facebook KDR Electromeubles. Vadilal की तरफ से पूरे दिल की गहराइयों से रमज़ान करीम मुबारक।